We are your children. We love you. We are your children. We love in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. So we are continuing with the message. Amen. Praise God. And we treat everyone that if it's your first time to be with us tonight, we welcome everyone. Amen. And also those who were here last night. Amen. We also appreciate your presence, Bazalwane. Amen. You have many reasons for you not to come. Amen. Amen. But this thing of you loving your God is amazing. Amen. Hallelujah. So we appreciate that. Amen. We are on our second night. Amen. We are on our second night. So we had great night here. About your there's boys on. Amen. Hallelujah. We are on another level. Amen. And as Funzaleba Kandi Funa ugeni service apha ekonzweni mandingafonela abantu abonqenayo ukhonza. There's a mistake send postpone ndafonela qala ngosange. Wathi usange indlela ekugxavu ngayo ke. Unqanda kusangela ekuzewelela ke lethi wathi noma musibebe etsalwa ngabahlali utshone kugqopho uyanize ngqokozi dathi okay mntana uphi ukhawuniko udinhle ndaqonga udinhle nothento ebhadleka nikuthi hayi nikulili ifoni kulilo nokwazi explain kunawo ndathi ngizopost wathi indlela kuyaduduma kumoya iyawo uyingozi umuntu onqena ukukhonza wazana ngayibaxa situation ndathi atsho wakhe mfonela udana ngantweni wathi mfundisa komanzi angeneli lamanzi ubabona icawa isengalo wapha because uphela thathi ngokuyabe aqomani ngabe sayichaza nokuyokudala uba kanti unhloko hlobo amen. Ndafuna mamuzanyo athi xa ingilomgqobhozi izosokolisa ndathi mamuzanyo baba sengazi wathi imafundisi iyanethe manzojonga lincinci wathi lincinci singangenela kuyo and then that's why you are here. Amen. Amen. Because of them benza ukukhanselisha. Amen. There is a statement that Apostle Amafaya mentioned here, said here. I think is still ringing. I told the church members. Right. Oh, straight. I said to the church members that everything that we have posted and then we decided to have, we're not going to postpone it. No, but maybe imeko ekuthiwa ngapha ke ngokuqonda yabo mhlawumbe kwistorm esisebhildi but uthi we're not going to postpone it. And then this thing touched my life as a the time I was coming to church. But how many things that we prayed for, I mean not as a church but as individual, we prayed for, and then because of
the weather was not able. It was not the weather that we can cause us not to come. It was just raining, and then you go shushing. Something shoes. Ilalo koma iba better. Uyabona xa kunethayo, xa kunetha kubantu, wesijwa singena kujuma. Koma kodwa ndiyabawela uba ngumrhamente. Ngoba umrhamente umfundisi akana choice, umposta uthemba senkozini. Uyikoma ndizothi nihlale endlini abantu bebhaka. Umrhamente anangxaka hayi mabayi bakhona abanye. So this thing ke ngokuthi komo, if we are able to postpone, why are we disappointed when our blessing are postponed? Loku sithi yo namhlanje angeke xa ngikhumuleza angeke la ntsikelelo sifuna iphume ize xa kushushu yona. What if you futhi into ebeyisizwe that's why when we talk on Sunday, the church khona teaching enzoyithetha ethi loving our pastor. I'm going to teach it right after this what I'm teaching about. So ifundise emva kwale ndifundisa ngoko. Yazi angle omamelanga ayomfundisa. Because we still have that problem. Yazi xa isethetha umfundisi le angle azangayo, and number 2 yazi portion kamfundisi. Amen. No, that is very important. Don't just sit down on Sunday and listen. Yes, don't look at the age, look at the office. Because the pastor is the one who's going to answer. Yabona ibandla lisoloko kunqunyiwe kuvulwe nje abantu mansoyikisela abantu ngangcolisi na nditsho napha kwakho indlu yakho kwavula sibuqa awuna hayi. Yabonakala indlu ngena hayi bona ba kho hayi a. Indlu ngena hayi ayina order. There is no order. So as the pastor you don't even the leaders the chief of leaders that if nizoba nala soft doors abantu bonithatha ama chance abantu onkwele enhloko abantu until they know that you are leaders. So the church, if you need to rebuke, you will rebuke the church. Until the church learns in line. When I was rebuking in the outside appearance on Passover conference, we found that you remember, that's why I'm saying, comment, you remember, so come, and I said this coupon happy phone in a go to rebuke, afford a guy, we lead along. Ingathi yakubonisa ba dependa la nto kuyishumayela uqoma ingasikeke ngudecide ba abanye abantu kuba basenala life yabo bangakwazi ba are you the because ukhona ba ube ngumfuzi waseBethel lo muntu you are not the father awungotata. It's another thing uthi umfuzi unqunge uyanifadarisha nokuthi ndihamba inkonzo eBethel. It will depend. And then if he is your father, if he is called by God to guide you, we'll see by how you do things. I mean, the first person oil it I asked posted. And the same thing. I mean, we lead because everything else I lead you have joined the church early doctrine. You have joined this church you get my point. So we have that thing installed in the minds of the congregation that you must know is not the person who is there. God is there speaking through him. Because that's why they were confused when Moses climbed the mountain. But you are tired of him. Yeah, but you are tired of you. And then we went to the mountain and then these people, they no longer need me. It's fine. It's fine. But there is a statement that he said, he told Moses. He said, no one will see God face to face and live again.
wathi wakho umuntu uyombona uThixo ubuso nobuso abuyaphile. Amen. But it's fine if they want that. Kodwa kulungile babayifuna When he lonto. was coming down from the mountain, Uba ebuye sihle entabeni. the Bible says the glory was upon Moses. iBhayibhile ithi ubuqaqawula But Moses didn't know. Kodwa uMoses sangazi. It was not God. YayingengoThixo. It was the glimpse of God. Yayibumncincane bukaThixo. And he said, this is a small thing of God. Babona into encinci kaThixo. When they look at Moses, Uba bemjonga they uMoses. see this glory. Babona They said, no, ubuqaqawula. Moses, no. Bathi Moses hayi. We are sorry, man of God. Siyaxolisa nceda No, Thixo. talk to us. Thetha And nathi. you must talk to God. Wena uthethe We don't want to. noThixo. It was a glimpse, Yayinto encinci a small thing of God. kaThixo. You think you know God because you know your past. Ucinga uyamazi uThixo ngoba usazi umfundisi wakho. So that is why everything that God is saying through your past, Yonke into take it serious. ayithetha Because some of your problems Ngoba ezinye are ingxaki caused zakho because you don't want to listen. senziwa ngoba You see a ungafuni pastor mamela. when God is speaking in your life. Ubona uThixo xa umfundisi. God is rebuking you. uThixo But you see uyakhalimela. Pastor Ngunge is rebuking you. Kodwa vele ufundisa uNgqunge ekhalimela. That's why your life will never change. Yiyo lento Because you undermine God when He's talking to you. ngoba umjongela phansi uThixo bethetha nawe. Amen. If you can understand God, Uba ungamqonda you cannot kahle. repeat the same mistake. Awuzuphinda uyenze impazamo. You'll never hear me. Awusoze undive. Amen. So that is why we have a constitution in the church. Yiyo lento sinomgaqo. We have trainings before Sinazo itrainings. whereby we'll tell the leaders this is how the leader must be. Apho soxelela inkokheli ba inkokheli It mayibenje. must be like this. Mayibenje. Amen. Because every time that the Holy Spirit is forcing me to set order in this church, Lonke ixesha umoya engcwele ndinyanzela uba Amen. mandibeke After this ucwangco conference, bandleni. it's forcing me to set order. Nyanzela uba ndibeke ufaka Amen. ucwangco bandleni. It's not going to be nice. I Akuzuba know. mnandi. It's not going to be nice. Trust me. Akuzuba mnandi But ndithemba. after people they have changed to doing other things, they are doing what we are doing here. Emva koba abantu They will enjoy betshintshile it. benze lento esiyenza. Wena siglasses in your bank ukuyibona bayiphethe ngathi yakhala. Because we are not going to accept other things. We are Asizuzwamkele going to ezinye force izinto. people to do what we are doing. So Or nyanzela they can abantu join benze either ezinye churches. izinto sizenzayo okanye bangayoka amanye amabandla. Because there are people who don't want to do what we are doing. Ngoba kukho abantu abangafuni ukwenza lento And esiyenzayo. the problem is we are preaching. Ingxaki There are siyashumayela. new members who are joining us. Kukho amalunga They will amatsha. think this is how we do things. Ocinga Because of the senza people who kanje. don't want to change. Ngenxa yabantu abangafuni Ibhlukhwe utshintsha. asinxibi kule nkonzo. Finish. We don't wear trousers in this church. Asinxibi anishumayeli ngayo, but funeka niyazi namalungu umuntu ongene ngayo animjaja nimthini, but malungu enkonzo yazini stance enkonzo yenu. Sanuyinxiba kaloku sisacengana nabo abathi bayitshintshe bona. Ba right bona baze ngayo. There is no problem. Akho ncane. But to us members of the Kodwa church, thina must amalungu understand ebandla. ibhlukhwe asinxibi. Must understand ukuthi ibhluku asinxibi. So I don't understand getting to a point whereby leaders who represent the church, Inkokheli ezikuthiwa they doing the same thing. benza into enye. We are busy dealing with the congregation. These young people, they see these leaders doing that, they will do the same. Abantu batsha babebona inkokheli ezenza loo nto bawukwenza loo nto nabo. Umuntu ongena phaa inxibe ibhlukhwe asiyihoyi ibhlukhwe yakhe, because you want her soul. Ufuna umphefumulo wakhe. Amen. But then go to the members. Aloku bazalwane, you cannot be saved Awukwazi usindiswa and remain the same. uhlala We'll be unjalo. patient with you when I'm to say ibhlukhwe, because vele akufuneka uyiyeke ibhlukhwe ngenxa yenkonzo, iyeke ngoba uyi understand. Ke ngoku eziteaching uxela uba kuzo zonke eziteaching awuvanto, and asiye sibuze imibuzo khona nombuzo awuduze nambuzo, kuthi ukuthi it's the spirit of stubbornness apha kuwe. Kumoya wenkani olapha kuwe. It is the spirit. Look, we give you the chance because we're not fighting with people who are still abanye basuka inkonzo beziveza ezinkonzo ibhlukhwe zinenkomo be-enjoy apha unoma mfundisi uvele yakhe inkomo kuyaqhayisa ngenkomo kwezinkonzo, so bengekho problem kodwa noma mfundisi beyinxiba. And then xa usuke kulaa foundation, it's hard to change. Kunzima nyhani. Uyamhetha umkani ngase ndithethe ngebhlukhwe, iyabahetha abantu abaphuma kwini basebeyiqhela iinkomo zabo ziyobahomse ngabona uba wonke umuntu lo uyayibona inkomo yakhe yayazi. Uthi omnye usisi uyamazi umkhuseli kwaka enye 12, uthi
they were preaching in church about this thing of yeka ibhlukwe. Babetshumayela ecaweni ngale nto yeka ibhlukwe. Akoma abayo wakha befundisa. Yhu ndimile kanje kanje ndiyayithanda ibhlukwe. Undayithanda. But they were preaching because ezinye izinto ezosibetha. I'm going to talk about when I'm closing this teaching. We're going to talk about 7 churches. So xa ndivela le nkonzo ndizawuthetha ngamabandla asixhenxe Ezinye zizakheswa ngithini. that were cursed by God. I-problem khange ibe kwi-congregation ibe kumfundisi uye waphela ebalusi because uMoses ude wavumela ezinye izinto ngoba uye wabona ii-faces zabantu ziyatshintsha xa imesi igaqwathi aphele yeka athi uJesu xa ethethayo uMoses uzivumela ezinye izinto ngenxa yolubukhuni bentliziyo zethu. The same thing that was happening there is still happening in the church. Into yesenzeka phaa yiyo yenzeka zilikhuni intliziyo zenu bazalwane ndithemnyana. That's why ningafuni uziyeka izinto zilikhuni. Amen. uMoses, he never entered Canaan. Moses sangangene eKanana. Because when yena uye wajonga ife wathi wajonga xa ithi ngapha eShumayela afika iface ngekhontle sathi amen wajika imessage yaphosa ke azuphosa eKenana ngenxa lonto nosikuduba udlapha not Moses mina soyifaka ithi iqhotho kuphume ngegate udubule odubuleleni kwakho. I'm not going to change imigaqo yakho uqala injalo kube empty kucawezayo kube khozo ukuthi fisa kahle kancane iyaphela ibandla imaliphele. Yabona kwenza ukuthi yaziqaphela andisashumayela ndiyashwabula. And ngoku abantu abazoguquka kuba ndikushwabulela uguquke. Yabona nje ndikushwabulela uzothi inxele lapho lokuqoma hey ingandi yaba empundu ndakababa. Amen. For example, the yabona about the words kubantu bakhe babe khona wona teacher leblock. Okay, because ukhona i-situation whereby uthi umsebenzi lofumanayo yabo like shops empahla uthi wancika ibhuku ebhandithi ayike ophumana esikole ayo excuse because Muslims zihlotshiswa kodwa uthi ngenkonkolo yakhe and ungaba winner nasecourt uthi inkolo yami uMuslim ufike unxube lantu umuntu ethwe Muslims they don't compromise. That's why they are so blessed. Thina sithi hayi kaloku uyaxoka ubufuna kuvele imitsula zakho uyaxoka wena masithi hayi ndinyanzele soze unyanzele uzothi ngokwenkolo hayi ndivuma kumulana ngoku abantu bebekho wabuzwa into yejim kuthiwa na kwavela umakoti abasindiswe I think abase faith mission ngoba bonke abantu abejim bathi zojima njani ke xa lisithi ibhruzo if you can check impahla zabantu abajimayo zijonge uxelele mina lanto go tight man usnacks ngumfokosikazi womuntu uthatha utshona unswap. Tell me as a child of God and then ngumyeni womuntu do you represent heaven? Because wonke nabafana abangeni bathi bakuplite ngoba abayibonanga iring akuplite xa othu abone ngering. In fact ngokasawe yanga le ring kuthiwa ihombo. Amen. The reason thina singanxibi kungoba siyayazi ba izala ntoni. Niyabalanda inento izala. Amen. Now ke ngoku siyayisithethile zathi bomsebenzini siyevuma uphangela abe umsebenzi wakho ekunxibisa ibhuku and you have no choice because apha kunxitywa lokho and ke ngoku after that awuzuba namsebenzi. Lado ke ngoku it need you to draw spiritual whereby you will tell God this is not the kind of job, give me the right job. Funa ke ngoku wena ke ngoku because asikwazi ukuthi yeka imvuqothwe asizokunika namalwini kwapha but it need you uba uThixo umkholelwa kangakanani uba kule field uye inxisa ibhluk kuthi ukuthi ufuna kuthanda zinto usuke kule uya kule ayise office ke uzofika unxiba lokho yakho. Amen. And then this thing of ibhluk esazayicakisa about the outside appearance that xa sithethe ngebhluk siyadlula kuyo ngoba ibhluk abantu bayazithenga. Okay, ayikho ngaphakathi ngaphandle bazithenga but ke ngoyiproblem esinayo ngoku because ilento before was not sticking le qha ingxaki yami ndiqaphela uba abantu nje bethenga ibhlukwe ngo balahlekelwe zisize abazazi size bakuthenga eCarmen's kodinki how can umdala kangoku uyothenga kwisazi kodwa abazazi abaniki isize zabo.
akekho into eyazi isize yakhe tu. Yabona into bazeli kokho abantu bangaka. Yabona uyaba kodwa ibhluku azinxiba uzonxiba ibhluku zonompumuza. Look at that. Apha kaphuma endlini. Funeka kubizo wonke umuntu. Uyayibona lento le? Nakayihlika umuntu ade phefele. Amen. So bazalwane, let's understand ba sithini ground yethu as Bethel Church. Amen. There are things that in esizozincama because we love God. And we know who we are. If you are going to tell me nabo pastor abaninje bana babandla vuthathi, go to them because you are not following those pastors. Noba bachisa bashumayela kulilwe kuhle imoya umokoza yakubo kaloku. We're not going to force indawo ebhluku ngenxa yalonto. Asunyanzela ebhluku ngenxa yalonto. That's why in Khayelitsha, yolonto eKhayelitsha, all the people that are coming from Khayelitsha, bonke abantu abasuka they eKhayelitsha come with ibhluku zabo. bangaza They are nebhluku still zabo. babies. Ngoba You cannot basenga force indawo abantwana. ebhluku kubantu abatsha ababulala. Awukwazi uba But to you, all Kodwa members, kuni, I'm not amalungu compromising about that. amathathu. That's why Uncompromise. ndandiyivule lithuba yalivula. Ngoku bendalo kwenkosi nangoku udala sithetha ngalento ezibhomo eziyingozi. Usanyamezele ntoni? Wakhohlela omnye xa uthi ubhaqwele yami. I'm not there. Andikho Amen. lapho. Praise God. So we need to pray about that, bazalwane. That's why you need to change your wardrobe. Yona ndofuna ukutshintshile wardrobe yakho. Amen. Hallelujah. Ibhluku enzelwa umuntu oyindoda. Amen. Yabona ba nangoku aba ilizwe liqothekile ngoku usekhona into yezikate ngolebe sithetha ngayo. Wonke umuntu bashumali banikeza ilokhwe ngoku. Sixakiwe ngoba sithini ngoba nangu umfazi unxiba ilokhwe. Inokuphinda nelokhwe apha endlini. Hayi ilokhwe ihamlele aliyomfazi andiyibona xa la lokhwe ishumela. Amen. Amen. So we're going to share about that, bazalwane. Sothetha ngalonto. But if we are okay, understand, If you don't understand, continue with your blukwe, qhubeka nebhluku yakho. but you are not allowed to be on department. You are not allowed to be on department. Awukwazi uba You are not ku-department. allowed to be an usher. Awulungelanga You are not allowed to be on worship team. Awulungelanga uba If you still yi-worship have team. if you are just a member, normal member, Uba ulilungu nje we have no problem until you draw. ude ukhulu. Siyayivake ngoku nje baclear kanjalo. But once I want to join a worship team, Uba uthi ndifuna we ukujoyina are strictly kumanqoli. because when we Strict. face of the church, Ngoba wena we are ubuso benkonzo. we are going to transfer this spirit. Uzowuthumela lo moya. Qiniseka uyibambe. So wonke umuntu opha yena ngadlula kwabe inxiba, but wena uyenza ngoba ngoku unyukile kufuneka abantu babona apha ku. Yebo. So there are things ofuna izinqa because abantu abaninzi bazenza izinto enkonzweni ngenxa yabantu abaku front row. Uthi Joshua xelela ipriest xwaye ityeya, but between abantu nepriest kube kwigap phambi koba bawele iJordan. Why they need a gap? So that they can see them clear Ukuze bababone how kakuhle. they walk, Indlela abahamba their ngayo. attire. Nendlela Because xa yabo. beclose abazukwazi ubona. Amen. So it is very important, bazalwane. Balekile Even kakhulu. our departments we are not going to preach about it, Nakwi but department on azothishumela meetings the board members Kodwa, must be strict in this thing. Kwintlanga. Umuntu abhetla akhwithe ngoba ke yiyona nto sinoyinceda. Sinokwazi ukukhokhela abantu abasaveza igumomo yithina. Makakhwithe ahlale phansi because we have a problem of abantu bayikopa into eyenziwa elite. Amen. So that abantu abasanxiba ibhluku abasebatshe enkonzweni bangalimali ngoba umfuzi ofuneka addresse le yona uthi address apha kanti udubule komnye kuyokwenzakala kanti uaddressa lamaqanda lenkonzo. Amen. You know there are people who will stop wearing ibhluku because they are seeing us that babona apha kule nkonzo ngobona nje athi yaba kwinkonzo kwakuthethwa qaqo zange kwathi lapha ndithe sokuba ingena apha ngoku kwaba bakudala bekhona. Andiyazi uba ingubani ufundisa lento who's teaching this. banoyifundisayo le nto. And izinto ezininzi funeka uzithethe usaphila inkokheli because mhla waze wafaka ujiko inkonzo. There are churches ngoku esakhonzwa ifoto umuntu uthi ophanda lelithi yayisindisiwe njengoJohn Wesley
umfundisi wasewisile. He was saved. wayesindisiwe. But ngenxa unga-address into and uzithetha izinto ulungise, prepare people. Balungiselela abantu. Even if you can go to the Google it, ngena ujonge kwimigaqo yasewisile, iyabetha indaba yokukhonza izinyanya, but bayazikhonza izinyanya ngoba kodwa bona indlela ekhonzwa izinyanya. Because John Wesley was saved. John Wesley wayesindisiwe. Amen. That's why ngoku ikuthiwa iwisile, bayiwisile nyani. Ifela la nto yoba unga-address izinto ngexesha. I'm addressing these things so that the day ndimka kulo mhlaba abazange bakhona basaphila ngoku mhla ndaze ndabhubha ndimka kuhlalwe kwimfundiso kuthiwa umfundisi wayetyala ezimfundiso thina siyazi lenzana, because the next generation is going to be stubborn than this one. Sukulona sayo sizoba nenkxayo kunesi. Ibuhlungu ke ngoku uthi kwaba sebelibambile ivangeli, the death, the burial and resurrection of Jesus ayifumene, yet they don't want to change. Kodwa bafuna ukutshintsha. What are we do, which means we don't have hope for this church. Tshela ukuthi asinathemba ngelibandla. We don't have hope for this. Asinathemba. Amen. Where are these churches going if thina kwathina silusi thina balapha efront? Liyaphela ibandla if walusi. Hey mandiyeke bangcwe. Ngathi nonke ezinxibe ezibhemu ukuthi mandiyeke ngoba engathi ezibhemu ukuthi ezinxibe. Last night we talked about some rules for Bible study. Sithethile izolo ngemigaqo yeBible study. Eminye imigaqo yokufunda iBhayibheli. Yokufunda iBhayibheli. A born again experience. Amava uzalwa ngokuthi. Amen. That's the first one. We talk about the born again experience. Sithethile ngamava uzalwa ngokuthi. Study a Bible study is a discerning search for spiritual truth. Sathi iBhayibheli ukufunda kweBhayibheli kukuphanda kwamoya. Amen. Such men cannot receive this spiritual truth by their own innate wisdom. Sathi abantu abakwazi ukufumana inyaniso yakwamoya ngokwengqeqo yabo. Amen. Spiritual truth only comes through faith and spiritual discernment and revelation. Inyaniso yakwamoya iza ngokuthi uhlole ngokuhlola kwamoya nokholo. Amen. We're talking about that last night. Sithetha ngalonto izolo. And then we talk a second, and then we talk about preparation. Sathetha ngokusilungiselela. Whereby city heart searching should precede Bible searching. Sathi ukuhlola kwenhliziyo makube phambili kokufunda iBhayibheli. We talk about that. Sithathile ngalonto. Amen. And then we talk about the book of Jeremiah 17 verse 9, whereby we talk about the heart Apho besithetha ngenhliziyo is deceitful uba iyakhohlisa above all things. kunento zonke. Amen. And then we said, do not rush into God's presence and out again without taking time. Sathi ungancameli ukuya kukhona bukaThixo phambi kokuba uthathe uphinde uphume phambi kokuba uthathe ixesha. To free your mind of distractions. Uba ukhulule ingqondo yakho kwiziphazamisi. To search you to your soul. Uba uhlole inhliziyo. And to sense the nearest of God. Uve nobukhona bukaThixo. And then Sati tried to be alone and uninterrupted. Sathi zama ukuba wedwa ungaphazamiswa. And then before we start the first one, I want to touch some few things on that preparation. Funa ukuchumisa into ezimbalwa Because phakathi the third one we talk about normal preparation. Sathi esithathu ukuzilungiselela okuqhelekileyo. Amen. In the Bible interpretation, we should use this principle. Kwi-interpretation yeBhayibheli masebenzise lo mgaqo. Uthi ke lo mgaqo, when the plain sense makes good sense, Uba ingqiqo ecacileyo isenza ingqiqo. we should seek no other sense. Masingafuni enye ingqiqo. Yabona i-statement sikliye xa uprepare message sokufuna ukuba ufuna usijilele kwinto ecacileyo uzophela uphuma emxholweni. Ane I make an example about the book of Acts 20 verse 35 whereby I say it is more blessed to give than to receive. Yenza umzekelo othi kusikelelekile ukupha kunokufumana. Uyayibona lanto leyana. So lanto isimple mosicacile akho nto ucaba ngoku uzofuna ukukhangela uzophela utheni uyishifta ngokuphela umisquota uphuma kule nto ithetha iBhayibheli yabo. Xa iclear if that verse uyayifunda iclear suyenzelelela sukongeza iclear. But if it needs explanation, then explain it. Start each those verses that need explanation. Matthew 5:35 verse 13. Start, you are the salt of the earth.
niyityuwa It needs yehlabathi explanation. idinga Because omnye umuntu will ucaciswa. think about the salt that is there at home. Umntu uyawucinga ngetyiwe It's not ekhoendini simple. ayilulanga Yeah, but you need ke ngoku that you can make clarify it. idinga Another thing ucacisa. to young people. enye into kubantu abatsha Listen to me, young people. mameleni kakuhle This is here on preparation. ilapha I kuzilungiselela always listen very careful when you are sharing the word, when you are preaching in the church. ndinimamele kakuhle uba nishumele okanye nithetha Noba ngelizwi ngathi ngajoka ecaleni but ndiniva word by word. ndiyanimamela izwi ngelizwi. Another thing that you need to correct, Enye into esidinga uyilungisa choose right words khangela amagama angawo when you are alungileyo addressing the church. uba uthetha nebandla. Amen. You know, there are words that Utatu Ngandwin can come and stand here and say it. Akhona amagama utata ungantwana angawathetha pha ngaphambili. But if you can use the same words that Utatu Ngandwin is using, Uba ungasebenzisa amagama amanye awasebenzisayo utata you will be uNgantweni, rude. uzoba krwada. Let me make an example. Mandenze Mamelani young people, because you always repeat this, I want you to stop that. If Utatu Ngandwin athi china abafazi bale nkonzo kutheni bangathi amen, that is not rude. ayikho krwada lo. I know. It's that is not rude according to his age. Ngokweminyaka yakhe. But if Nompumza can come and stand and same stand at abafazi bale nkonzo uyabathuka abamama. Amen. So the khona izinto onozikopa ezithethwa ngumfundisi but not bazithethwe ngokwe-age yakho. Khona onozikopa le anoyithetha because i-right pa kumfundisi. For example, there was example yakhe enzwa ngumama uJaji about Adam and Eve. I don't know sasiphi. Kodwa that's why isenza umnikelo na. And then another kwakulapha enkonzweni. Kodwa he was making this example that I used to do wathi uAdam uEva kuzo wathi hayi bomyeni wami. I don't know whether you remember that. And then I laughed because according to age kama mujaji we were all comfortable. But if uSange can do the same, ayenzela umzekelo ntando wenza athi wathi no, she is rude because umncinci yena. There are things ongenos address ngenxa age yakho. When according to your age, show respect. Ngokweminyaka yakho bonisa ukuhlonipha. Don't be too comfortable. Fear Uyoyika the unganethezeki pulpit. kakhulu. Once you are too free too much, ba ukhuleka you will kakhulu insult people uzothuka without abantu knowing. ungaphandle And the kokwazi. people who are listening, Abantu bazoda abamameleyo kufundiswa kule nkonzo. Choose amagama, choose words wisely khetha amagama wakho and kahle. stick to your notes. Uhlale kunotes Because if you are not preparing, uba you will awulungisi say unnecessary things. uzothetha izinto ezingezizo. This what you are saying you are not supposed to say. Ile nto uyithethayo Because you bengafanelanga didn't uyithethe, prepare. ngoba uyilungisa. Preparation are good so that you cannot be out of line. Kuzilungiselela You will stick kukuhle. to your teaching. Ume Amen. uhlale If you are there to teach about water baptism, uba ufundise ngowater do baptism preparation. silungiselele. Put your verses in order. Beka iivesi zakho. Everything that you are going to say, yonke into ozoyithetha. ibhale phansi. Write Noma it uthi down. ndiyabulisa, ubhale ubulisa. Uyazazi kule ndawo ndiyabulisa. Ndiyanibulisa, umbolo ubhale ubulisa. Ndiyanibulisa ngegama likaJesu ithi funda ivesi. Ibhale ezazini. They are helping you so that you cannot say things Siyakunceda uba ungathethi izinto that will cost you tomorrow ungayiniki i-platform. ezokwenza Ngoba sizokoyika ungaziniki ngokuzosithuka. Awuzuyifumana i-platform ucofa ngokwena hayi awunikwa nto awuhoywanga kanti usekrwada okavuthu. Preparation are good. uzilungiselela They will help kukuhle. you to draw Sokunceda ukhulu. and also learn from the mistake of others Funda kwiimpazamo and zabanye learn abantu. from your mistakes. Ufunde Don't nakwiimpazamo repeat the zakho. same thing. Ungaphindi into enye. Amen. It's very important. Balekile When you kakhulu. are standing, there are three things that you must make sure you before if uplaniwe zibambe into zintathu. Zendenze ndakhula. Amen. Zandenze ndakhula ezondo zintathu ndaba ngumshumayeli nguye namhlanje. Eyokuqala, number 1, Yoqala. don't waste people's time. Suchitha ixesha labantu. Number 2, Yesibini, have something to say. yiba nento othetha. Number 3, Eyesithathu, say it yithethe. and sit down. Uhlale phansi. Because if you didn't prepare, Uba you are uzilungiselela going to waste our time. uzochitha ixesha And we say lethu. unnecessary things. Uthethe izinto The things that are out of line. izinto ezipha ezi Because you didn't do preparation. ngoba uzilungiselelanga. Stick to what you're doing. Stick to your notes. Hlala kunotes zakho. And then say what you
you have prayed Mosane. You have prepared everything. Stick to your notes. And after that, say those things and sit down. Ihlombe malingakubangeli ba uqoma hey aha ihlombe lingakubangela uphuma ecaleni. Amen. Those three things are very important. They are there when you are preparing. If you are a program director, you are not there to preach. Can I say it again? Don't preach. You are not the head pastor. And awuzubangwini ngomso. MC. Nakhona awungu MC wena wedwa. Uyaphuma ngomso kungenom. Don't preach. Kubi program. Seven bantu benkosi. Siyayazi ba unentshumayelo ubuyibukele. Umhlobo wenu bumalele ntshumayelo eksini la kucana verse. Don't preach. We don't say you cannot share. You are sharing. But a preaching la uqoma jonga ngosiyayibetha 10 minutes ethetha lo. Yabo akasathi ukwana nto share. Yes, you share. Uthixo wathi mhlawumbe emva komuntu uthi sobiza umnikelo. Yabo uthi lenkonzo yandinceda ke khumbula ngexesha kwakuthe kwathi nje shortly, you don't waste time. And then and then another thing, and I don't want to forget before I continue. Another thing that I want to remind. Learn to stick to the Bible. Also my daughter Usihle always forget to sit down with her. We are turned kwenza imizekelo kakhulu. If nemizekelo kakhulu more than quoting the Bible. Amen. It end up now you are not seeing the word. Imizekelo ngakubangela ungafanele ayikho biblical ndithethayo. La nto kwenza imizekelo kakhulu ufuna ucacisa lento ngokwemizekelo. Ube nemizekelo emininzi. Imizekelo angabe ininzi. Nami ndiyayenza imizekelo. It's good kwenza imizekelo ukuzekelisa. But xa ucaba ngoku apha ufunda nje iverse sizonikela uyicacise. Masumzekelo isandla yabo ufanele ukume ngesandla. Uyeke ilanto ufuna ucacisa nje yabo isandla sinemini emihlanu. Isandla sinawo namazipho. Uzophela ngofanele sithetha ngesandla. Forgetting that buzibizela umnikelo. Because umzekelo xa uninzi uphela ngoku fanele uthi ugqiba ngofuna ubuyela ngapha. Kuba nzima ke xa ungastiki yodwa ukubuyela kubenzima ujoy mase amen. Uxakwa ukujoyina lento so ngoba sothethe nezandla zemfene ngoku. Ngokunzima ubuyela to your teaching. Don't make too much mizekelo. You will be out of line. Ufane nalamuntu uthunywe isonka ashiye phansi adlala ugqapha xa ifuna isonka endlini sinomhlaba siyasitya sisonka simthumntana uze nazo cha sithe sinomhlaba uhambe edlala. Because xa uthunywe imessage ukuthi tell lento uyithi ayo yakho, tell lento uthunywa ngithixo ukuthi uhambe ungabe udlala, tell lento uthunyweyo and that's it. Amen. I'm making sense in the church of God. So this thing youth ulapha. Amen. That ungadini lapha umama umzali ulapha uzoyinceda pha komama. Umama kuba umama uchurch ngekho. These things the congregation must know. That's why I said before abantu benu bananzi, because I'm blaming the leaders. Leaders, they don't sit down with their people. They are failing. And we always have visitors in the ebuhlungu apha. Afuna stress fingers. Yabona ucamba ngokwena abantu bapholile wena ngomncane ubambe umsusu wabe ubincila thize ngoba yonke into ethethwe epulpitini yakho mfundisi izofuneka icholwe ngwenza ngcebo. La muntu uba uthethe into kwamka abantu enkonzweni ayimtheli thi nguwe ozomkelwa ngabantu yena akho into imenzile nguwe omincayo. Hey one to mandluba parents uphuma ecaleni pheza. Because the leaders, they don't sit down with people. Amen. You must know who's going to notice. What are you going to say? Go to the inanzela program yonyaka ubajonga abantu uba ngabe ladies unomjudge makayi bajonga abantu bakhe bazima phambili ahlali nabo phansi khawuye kawushumayele phambi kushumayele shumayela pha kum phambi ushubele pha tell abantu kuzoyithi potwana thetha la kuthetha babandla. Amen. So it's very important ke bazalwane. Balekile kakhulu. Masingayiqheli ipulpit. Sincede. Noba kuthiwa it's a youth revival,
stick to eyona nto ibalulekileyo, introduce Christ to people. velisa abantu kuKristu. You know, there are things once again in Chumayelo is full of horrors. It's good when the Holy Spirit forces you to rebuke some things, but horrors will not make people to change. What will change the people? It is the gospel. What is the gospel? It's the death, burial, and resurrection of Christ. And then the change will come after that message. Which means if you are still telling people to stop doing other things, and then yet to forget talking about the crucifixion of Jesus, those people will not change. Because whom can stop smoking, yet he never received the gospel. Stopping smoking does not mean you are saved. No. When you are saved, it's when you accepted the gospel. What is the gospel? He died on your behalf. That is what must introduce to people. I'm not going to preach oko. There will be ladies revival, yeah. There will be youth revival. But I cannot correct every same mistake every time. Amen. Let us not care like let's not. Amen. Let's stick to the message. Our message is to preach Christ. Stick to the verse. Amen. Praise God. If you can do that, you'll be a good preacher. Stick to the verse. Amen. That's preparation. So those things get young people. Ziqapheleni ngoba nawo ngomso uzoba inansika ume sukopela kwabanye mamela the teachings wona ufundisa thatha all those points ungathi ndibona ubani ekudala belapha besezodloba asami ngobani apha. Listen to the teachings mamela. Okay. Amen. Praise God. Another thing, don't just skip a line. Must you are reading on this verse also Shumelanga is a main verse, but maybe understanding. Must maybe so you don't know this book, the meaning of this one. No. Because if you don't understand that single word, you will preach a wrong message. Because yakwazi kanti yonke lento ibu clear bale verse ulele kwelagama. Understand the whole chapter. So again, yazi yabava abantu bengozweni ba lo uyakhangela ivesi yemnikelo. Naso ingomalaka abantu lapha soze ngomalaki. Uyayazi emile malaki. Uthe samuthi naku malaki emile. They only have they know malaki. Nakhona kula malaki bayamfunda nje. Umbuzo ba wakho awuqala ku verse number 1, verse number uyifundele we understand the whole chapter. No. Because sina lanto yokuba siqhele. We don't prepare. We see asisilungiseleli. Siyangasiqhela qomo kuyanzo ukuthi malaki ndazi ndivela ukukhulu malaka. Ziziseni zishume. Sesiyazi yabo. But at least when again go come with a different direction. I like ufak will come with different verses. Remember Achilles Shume in the New Testament where people they say there is no tithing was ufak, and I never teach the church about that verse, and it was new also to me. It was a new, which is ufak is studying the Bible. Mamela Church of God, you are lazy to start. That's the problem. You are lazy to start. Amen. Let's learn to start the Bible. You know, if you can learn to start the Bible, you'll be a good preacher. Because if you are going to take the line, I'm going to show about that now. We're teaching. This thing is about that. That's why it's take poster. This straight nights is meant for those who are already saved. It's for us. Amen. Praise God. So Lando is very important. But okay, we from verse 1 up to the last verse, because we say no tiganda up and tell
kanti le nto ibithethwa ayiyongo le ithetha eyona le fanele kayongo because wena kumnandi xa sewufunde leya uthi uyicacisa ne-intro yakho you are telling them about the whole story. Sewunayo intro uvele uyicula lapha kuba uthi fundani yonke lana ufunda masifundi verse bani bawufunda uthi sit down uthi yeah into eyayisenzeka and also okay let's start by because back and go deep this. I'm going to explain about these things tomorrow when I have last time. I'm making preachers now. I'm not going to invite anymore. I'm going to have preachers. I'm going to host preachers here from this church. I share another video. I think I'm Kevin I shared to one of them about another preacher was talking about this thing. What ibanda lakhe alikhuliswanga ku invite. Who introduces the gospel? Everything is here. Don't invite and sithathe endleleni. We never have Jesus akuthiwa uthe uyoshumayela wayehambe ngena ngendawo yonke abefundi bakhe belapha wahamba indawo yonke ehamba eshumayela xa ungathiwa kuthiwa ubiza umfundisi waseGalilee uzoba sespeaker kule nto yenza. He preach and then he teach those ababekhona zange ababizelwe abanye ushumayela kwaphela wathi hambani ekhona niye kumzi nomzi nishumayele. He preached, he gave them, he prayed with them and then they went and prayed. So this is what I'm doing. Amen. What you call impartation. So izinto endizithetha is very important. Masengathi singamazishumayeli baseziyuni bangafundiseka ngibona ba lo uthatha verse yawuthwabula qoma lo umziyuni kaZulu. No, let's learn uva lo muntu know the story. Masifunda iBhayibheli bazalwane. Let us not be after amen. You know that they are preaching no shumayela kungabikho amen. Kanti kho abantu abancane abalelanga bahlela ilizwi lakho ukuthi engqiba. Ngathi ayithe amen izobangela ngayivala into ithi ngasike ngithule ndimamene. Njengoba ndithetha nje kwabanye iyaziki yangena. Bazoyiva noba sekudlula iminyaka lento ithetha. Amen. And what is very important is what will be there in the heart of saints for years. That's what's important. Let us not be preachers who seeking amen. Shumayela ngathi shumayela radio. Bawufuna uba uyaqomba mntaka amen. Khakufike seshumayela fresh yakho kwini. Uzophuma lento ka hayini amen. Nisekhona sizoyapha ngekatyiwe pastor. Nisekhona into sizoyapha katyiwa. Amen. Ahleke ukhuzele. Amen. So normal interpretation, that is very important. So there are things that will share any verse. Sukubila chaza verse nje kunjalo. Ichacile la verse. So suba ne stress ba itho ukuthini. Isandla esikeleleke sesiphayo kunesiphiwayo. Ngokuzodinga ukukhangela izandla zemfene. Isandla semfene sohlukile kwesekati sekati ngasi mina mithathu. Sinamazipho ngathi ngangafakelwayo udlule kanti nesenja esenja kodwa ke sona isandla sehashi kubantu benkosi singathi sibumpuphulesi ndakaThixo sicela uthethe ngale verse ayifuni isikhile lento. Amen. Ngokuma usiphathele zonke izandla ngoku simka apha sewuthela ngantoni izandla. Amen. Izandla ziyayihlamba iwashini. Ndicela izandla mna ikhona isepha ezityaye izandla ziyityabule. Faka igloves zintoni ezonto bazalwane. Amen. Because those people they want to explain a verse that makes sense. Bantu bafuna ukucacisa iverse eqhelekileyo. Amen. The fourth one. The contextual consideration. Ukwanela ukucacileyo. Amen. Ingqalelo, ukungqalelo, komongo. Naba sixhosa siyavakala sam. Amen. Praise God. So ukuqwalasela, the mongo of the chapter was still in this chapter. Amen. Selava kulenda. Because unga misquote. Amen. Now we talk about this concept.
contextual, the interpretation of a word and phrase. Umxholo welizwi Amen. nendawo. So contextual consideration. Ukubona ukuqalile uconsideration. Praise God. So a text without a context. Indawo ngaphandle komxholo. I-text indoni isicatshulwa. Sicatshulwa ngaphandle komxholo. Hey, bawungantoni ndijonga kuye xa manje ndifuna ubawuthe ewe ndiyaqhiyeka. Amen. So a text without a context Isicatshulwa ngaphandle komxholo is a pretext. Sisicatshulwa esincinci. Amen. A pretext, bazalwane, it's when you explain something that does not make sense. Kuxa ucacisa into engenziyo. This thing that you're saying does not. Uyayithela into ingavakaliyo. So a text without a context Isicatshulwa ngaphandle komxholo is a pretext. So a empty text. This word pretext, empty text. Amen. Isicatshulwa singenanto. So each word must be evaluated in its usage in the sentence. Ilizwi nganye malijongwe ngendlela esebenza ngayo kumsivakalisi. Livavanywe. Livavanywe. Each word. Yabona xa ufunda iBhayibhile. Usondakha abashumayeli. Ngenzela ba ngokushumayeli igama ngalithi ulivava njengoba unantsika uGoogle sumkhangela imessage funda iBhayibhile yakho khangela ukufunda amagama. Nokuthi ba ukhangele ufanele ukubiza nentshumayelo yonke kuGoogle Googleisha kuba ufuna uqonda eligama likule verse li1 ngalinye ujonga uthi kwenye ixesha xa usuna the meaning of this word uthi xa ungalifumani uliqoma eligama akhona amagama that will not found in English, the normal English. You need to have a Bible dictionary. So kufune ukuthi kwela gama because lalisetshenziswa eBhayibhelini is not English le, and the English ngokayisafani neleya. Then it will help you to say this ulichaza utype igama elithile biblical meaning. Yebo? Because of mase ka ufela ulifake i-English izolichaza ngenye indlela normal. Yabo? But when you said ka utype about ulibhale igama lakho ukuthi biblical meaning izokunika according to the Bible so that ungachazi ube out of interpret wena ngenye indlela yaselizweni. Yabo? I mean ngenye indlela English normal ube out of line ke ngoku. Kanti ke xa ulanda biblical, the biblical meaning, it will make you ke ngoku ulibona bathi oh nansi mazilenditha. That is why abantu bafika benza lento apha, because why we have a biblical meaning of this word. Tense sentence. Amen. A sentence must be considered Isivakalisi esimasiqalwe in the light of the paragraph. pha ku-paragraph. Amen. So isivakalisi must qwalasela, to consider ukuqwalasela. One ngokwesiqendu. Ane? So must le sentence yakho iqwalasele ngokwe paragraph. Ubona leba uzofunda isentence eBhayibhelini ungayiqwalaseli, uqwalasela ngokwe paragraph. So uthi wena ufunde le line. Ane? Ufunda le sentence. But ke ngokule sentence awudibanisi ne paragraph. Uqwalasele suku ithini lento ethethayo. Suku ufunda I sentence ungayazi paragraph. Yazi paragraph ukwazi sentence. Because uma uzofunda la sentence kuba uqobo ukuthi omnikele kamchekishi verse omnikele ufunde la line ubungayazi paragraph uzothi uthethile thina sekumamele thina abantu bayafunda bazi sentence ngokwe paragraph iqoma ayikho lento ithetha ngoba into ungayifunda bengathi yiyo xa ungekafika paragraph. Wothi xa ufika endlini uphinde ufunde paragraph uthi into nje ndishona bethu na ngosiya victorize ngonzweni. Because when I found the line, don't just read the sentence, understand the paragraph. A paragraph must be studied in its relation to the chapter. Isiqendu esimasifunde ngokuhlobana kwaso. Yebona ke ngoku isuka kwi line iya ku paragraph ithi ke ngoku i paragraph cannot understand the paragraph if you don't know the whole chapter. Awukwazi uqonda I paragraph ungayazi isahluko sonke. Ebazalwane I'm too deep ngoku.
Jule kakhulu ngoku. Andifuni abantu bafuna blessings, ngifuna abantu abathi I want to know. I want to be a preachers. Amen. So you understand ke ngoku ilizwi i-sentence when you understand the paragraph, and then you understand the paragraph when you understand the whole chapter. So okay, nansi le verse ndizoyifunda masile umzekelo, nale le verse ndizoyifunda kuye ithi ile ku masinde umzekelo la Matthew 5 verse 13, nina nityiwa yehlabathi ndiyifumene, but mandifumane the paragraph first. Okay, ndiyifumane ndiphinde ndifuna the whole chapter intshumayelo yasentabeni sendiyazi ngoku intshumayelo yaphi yasentabeni ndiyifunde yonke. Xa ndiyifunde yonke ndiyayi-understanda ke ngoku, because la 5 akaqalanga ku-13 uqale ku-verse 1. So ndiyayazi uba efika ku-13 nazi izinto ezithethwe ngiyesu kulandela mntwana ngasentabeni. Amen. So understand the paragraph and understand the whole chapter. The chapter in its relation to the entire book. Now, you must know the relation between the paragraph and the chapter. And also you must know the whole chapter, the relationship between the chapter and the entire book of Matthew. Yes, by Matthew, because ingozi la nto wena ufunde ngala chapter kanti out of line kanti awumazi uMatthew was le statement esithethayo wayeqonde kobani uzos-applya to the wrong audience. Uerile ke ngoku. Imagine how many people who are going to watch that message. Amen. And then uzoyicacisa into ube ingeyongo. You are misleading many people who are listening. That's why the Bible sanungqamela bangabefunzi because ngabona bazobuzwa. Uthethe into koma this is actually manje abantu bekosi mina ke izilonge sekhona ufuna ndiphakame ndiyilungise into. Why? I'm saving others. Ndisindisa abanye. We must hurt you for the sake of saving others and also saving you. Ungayiphindi kwenye indawo. Ngoba khona abantu ekonzene abahleli ngo amen qoma ejonga uyingqawu zika amen sibeka ijasi phansi azikho nokuthiwa zona ungacha uthente iyo ngoba zizona they are there to support you, they are not there to listen. Kodwa bafuna ukumamela. Must listen verse by verse. Wena abazali nje ngalifunda iBhayibheli nizokuxengwa ngamaJehova azukunesa amaxhekwaza pha atyhile verse athi isoko asikho. Uxakane nento uthi igama linye ekubhaptiza akathenga baptizo uthi isoko asikho akumthile verse eJohn. Wena uxako ku-explaina laa nto. Because akuncedi basize. That's why city this thing of coming to church and you don't have a Bible must come to an end, because we are here to know about God, not to come and sing. But tomorrow you know ngabi kwikhipho kule nkonzo. We're not here for that. We are here to know God. And this is what I'm doing. You know, if we can learn to uziqheliselana le nto yonqanela kuThixo uzozazi, but that is not you're not supposed to live a life of coming and pray for your problems, pray for God to give you this and this. When once you live to that level, into zizokulandela. Niyavela ndithetha into zokuthi zikuleke. Amen. Okay. A sentence must be considered in the light of the paragraph. Isivakalise simasiqalwe ngokucacileyo neparagraph. Yeah, siqwalasele ngokwento kwesiqelo. Matthew 23 verse 9. Let's see this. This Matthew is going to explain. I mean, 23 verse 9. This one is going to explain to us. Amen. 9. Ningabizi intungo kuba nguyihlo emhlabeni apha, kuba umnye uyihlo wenu lowo usemazulwini. Uthi mntana ningabizi khawuqale ku8 uzokubetha qala ku8 mntana besikhomplex qala kaloku mntana wethu. Yes. Ke nina maningabizwa kuthiwe rabbi. Man bangcono. Igama lithi rabbi lithi mfundisi. Amen. Lithi mfundisi. Uthi le verse ke nina maningabizwa kuthiwe rabbi. Then sithi mfundisi kum, kodwa iBhayibheli lithi sanubiza umuntu umfundisi. Kutheni nina?
nisenza because according to the Bible sanibiza umuntu umfundisi. Nina nibizela ntoni umfundisi ungqondise umfundisi? Is here in the Bible. I'm talking about a sentence. If you can read a sentence and preaching a sentence, you understand the whole chapter. Every sentence it sanibiza umuntu. And then ke ngiyaqomba ilitsho clear mosle. Uthathe noyishumayela. But you don't know the relationship with the paragraph. And you don't know the relation between the paragraph and the chapter. Funde mntana babayivanga. Ke nina maningabizwa kuthiwe rabbi kuba mnye umkhokeli wenu uKristu. Ithini apho kuwe Kevin? Yo joy mntanam uxolo sana ndilibele. Yaxa semoyeni sana lo banzi. Amen. So mangabikho namnye utheni ungumfundisi nina ningabazalwane. Yane? Mnye umfundisi ane uTristu. Egama lithi rabbi lithi umfundisi because undikhoyo utolika esisixhosa. Yabo? So undikhoyo uyamtolika urabbi. Umrabbi uthetha mfundisi uthetha teacher. That's why ithi ku English ithi and ithi for one is your teacher. Itsho ku English which is umfundisi. Umfundisi urabbi nguTristu sanibiza umuntu uTristu. Nizothini ke ngoku ndikuyeke ndithi ngubani mfundisi ukuthi umfundisi ungqondo ndikuchile leverse uzokhamisa okokoko ukhamise because awukwazi uexplain nansi verse bazalwane because once you just read ndinibonisa ubungozi bofunda line not understanding the paragraph nobungozi bonga understand paragraph not understanding the whole chapter and not understanding the whole book. Simazi uMatthew ebe address obani ngelixesha bebhala. Amen. Nazi ubungozi. Go down mntana sivele bese. Ningabizi umuntu ngokuba nguyihlo emhlabeni apha. Ningabisi ngoba umuntu nguyihlo emhlabeni apha ningayi apply even to my father at home. Ndidangotata ndenza into isu. According to Jesus umfuzo ngambe umfuzo kaJesu uthi so ngoyihlo wami. Even here futhi unqunga ungofather you are not my spiritual father angotata wami kamoya. Ayiko biblical nje ithetha. Ini mangabizwa umuntu father apha phi? Utata lapha emhlabeni. Ame unomachina athi awungotata ungantweni ku. Andiyazi uzothini. Amen. Amen. Uyitsala phi? Ubungozi bantwana a sentence. Go down. Kuba mnye uyihlo wenu lowo usemazulwini. Uthiwa mnye usemazulwini. Uzothini ke ngoku? Go down. 10 kananjalo maningabizwa ngokuba ningabakhokeli kuba mnye umkhokeli wenu uKristu. Leader. Kokheli. Ngabizwa bani leader. Akubonga nje ibethu bonga nje ngokuveza. Ndibulisa inkokheli yami. Hayi lithi subiza umuntu inkokheli. Kuthiwa lento ithethwa isithembu sikatangantwe is not biblical. Ayikho sezweni. Dithi a sentence must be considered. This sentence must iqwalasele. Amen. In the light of the paragraph. Ngokwesiqendu. So see understand ngokwe paragraph. Amen. And then a paragraph must be studied. Isiqendu esimasifundu. This not the sentence now. A paragraph. We must study a paragraph. Bayiqaphela apha mntana msuswa nje mic. Bayayiqaphela inansika iBhayibhile. You'll notice that ineziqendu, yabo. Njebe ichapter iyakwazi ukuthi ufanele kukwenye heading ngokuyichapter. Siziqendu ezi I'm teaching you how to study the Bible. Because the Bible before yayingenazi yayingena numbers ezingenazi chapters yayingumndululu izokuxelela apha evekini lento leba iqale nini into ba ngophunyaka into ba kubekho ichapters ne verses za introduce so that it can be easy for us to start the Bible. Amen. As Bible yayingum into ebhalwe nje ufunda ngolulu enanansi. So it's easy you must understand ubone ba kukho iheading apha kule chapter i1 ine heading mhlawumbe ithi mosikula chapter 5 man phazamithi ithi yokuqala intshumayelo sentabeni iphinde ke ngokuthi enye itshwa ehlabathi into ezinjalo yabo ziziqendu ngeziqendu siyayifumana bazalwane.
So now sithi ke ngoku a paragraph must be studied in its relationship. This relation to the chapter. Sifundwe ngokufana kwaso. The chapter in its relationship to the entire book. I-chapter ngokufana kwaso nencwadi yonke. Okay, go down and go to that verse number 10. 10. Kananjalo maningabizwa ngokuba ningabakhokeli kuba umnye umkhokeli wenu uKristu. 11. Omkhulu ke kuni makabe ngumlungiseleli wenu. 12. Osukuba ke eziphakamisa uyakuthotywa nosuku bezithoba uyakuphakanyiswa. That's all into ofuna si understand ane. Because here the main focus ka Jesus apha into uYesu was dealing with pride. Kujongana With nokuziphakamisa. people who love positions. Nabantu abathanda isihlalo. And then why Jesus was addressing this? Kwakuthena azayithethe lento. Because now we will use more, even the churches ezingenabafundisi ngenxa yelavings. Amen. In Matthew 23, the whole chapter, the whole chapter. Matthew 23 You chapter. can read it at home. Ungayifunda ekhaya. Jesus speaks to the crowd. Uthi uYesu He speaks to the uthetha crowds. Amen. And to his disciples. nakubafundi bakhe. Masibambe lo. He was speaking to the crowd Wayithetha kuhlwele and his disciples. nabafundi bakhe. Ane? Uthetha nabani? Nesihlwele nabafundi bakhe. So ngumndilili nabazalwane. Amen. Nansi into ayithetha ngayo, addressing them about hypocrisy. Ethetha ngabo Addressing, amen, hypocrisy and shortcomings. ne-shortcomings zabo. Ukuhanahanisa nokusilela. Ukwananisa nokusilela Hayi kwabo. kaloku kufanele uba uthi hypocrisy lokho awunothi hananisa zisikwedena sokwenza kulondolala. But xa zithi uhananisa wena ubuyele kwesesingisi. Amen. So addressing them about the hypocrisy and shortcomings Ethetha ngabo ukwananisa nokusilela kwabo. of the religious leaders of his time. Kwenkokheli zabo ngeli xesha lakhe. Uaddress leader kubo zela xesha. Uaddressa into ezimbini pha. Hypocrisy Ukwananisa and shortcomings. nokusilela. Xa is talking to the crowd and the disciples. Kodwa uthetha nesihlwele nabafundi. Ubetha aba. Andibali ndithetha. Amen. Ukhona izinto ndibethe nina kanti ndinqanda lo wa. Buwise bulithe. Omama bayazi lonto le. Kumosha abantu nabase next door. Uyazi ba umoshe lo wase next. Ungxolisa lo wase next ngalo wakho. Ayazi le nditsha. Lo wase uyaqoma apha le into banoyiqala ngizingane fight number bapha. Xa usile lento. Cha mandi address ngalo. Zonke ndizithetha kulo uxelela lo akoyike angenzi nje kwakho. Uaddressa lo ngalo wakho. So this was what he was doing. Cha woyibabe kula verse okulamali. Uthetha nabo ngoba mangabikho bantu ababiza umnyamfundisi but they are not leaders during that time. Abazonkokheli ngela xesha. Addressing bo aba. Okay, if you don't understand lento we can, that's why I said we can read on the verse onantsika. Funda ku verse 1. Uzoyiva ke uzoyibona lento nditshoyo ba lento obulida akathethi naba thetha nabo. Yeah. 1 waza uYesu wathetha kuhlwele nakubafundi bakhe 2 esithi ababhali nabafarisi Imani uthini thela kubafundi bakhe uthini ababhali nabafarisi. Akathi nina uthi ababhali nabafarisi. ababhali nabafarisi bahlele ehlalweni sikaMoses. Bathi bahlele ehla kuba kwiposition uhla kuba they are the leaders of the church. Basinkokheli zebandla 3 kuko konke ngoko abasukuba besithi kuni kugcineni ze nikugcine nikwenze. Nimame bona bangaba bayaya enkonzweni and those they are the followers of Christ but they are also going to the temple. Whatever that they are preaching in the church. Yonke into abayishumayela. Yes, these are the he's talking to the leaders. They are the teachers. They are the rabbis. Amen. They are occupying all the church positions. Kuhlalo zonke sebandla. So uthi ke ngoku yonke into abayithethayo bahleli kwakho iportion. Iportion kaMoses, iportion yokuleader. Moses was a leader. He was leading the people of God to Canaan.
wayekhokela abantu bakaThixo kaNani. These Pharisees, and they are leading people. Amafarisi abo bakhokela abantu. Now God is not criticizing them. He's not criticizing that they must stop leading. He says it's fine for them to lead, Uthi kulungile and their bakhokele teachings bona. are. You must accept their teachings, Uthi senizigcine but izifiso zabo. don't do as they do. Kodwa ningenzi njengoba besenza. Now it is the hypocrisy and shortcomings. Ukwananisa nokungalungisi kwabo. This one. Okay. Masiqhubekeke ihlala nami mntanami. Abasukuba besithi kuni kugcineni zenikugcine nikwenze kodwa zeningenzi ngokwemisebenzi yabo kuba bathetha baze bangenzi. 4 kuba babopha imithwalo enzima esindayo bayibeke emagxeni abantu babeke bona bengathandi kuyishukumisa nangomnwelo wabo. 5 yonke imisebenzi yabo ke bayenza ngokungabangabonwa ngabantu. Natso ke yebona ipride. Into abayenzayo bayenza ngababoni ngabantu. Go down. Bawenze banze amaqhaga abo esikhumbuzo. Bayandisa imiqukumbelo yengubo zabo. Yava ezangubo bazinxibele bazandiso makuthiwa ngokunenye oye uyiqwaye. It's about position. Ngehlalo. That's why izo rebuke nje. Uyabona bathanda isihlalo. You know what? Dreams are there in the Bible. Amaphupha khona eBhayibhelini. Amen. There are people who spoke to them through dreams. Khona uThixo abantu athi But xa ibona inkonzo ishape elingathi ifuna uba yiSt John's, you must rebuke dreams. Ube ungabethi dreams. Xa urebuke umoya ongathi ushapela kukumila ingathi ngose prophetic church. If man, so you have to control the church. That's why when you are leading people, use indlela uJesu wayelida ngayo. How Jesus was leading. Was wise. Ubethi into ngoba elungisa into ebona bakokonaka mandiyicime le. Go down there. 6 kananjalo bathanda izilili zobukhulu ezindlweni kwanezibhalo zobukhulu ezindlwini zesikhungu. 7 nemibuliso. Mamela 7 nemibuliso ezindaweni zembutho lokubizwa ngabantu kuthiwe rabbi. Bayithanda lanto bababizwe rabbi. Wayiqonze ichitha. Cha ke ngoku if uyayifumana pha Jesus was addressing the crowd and his disciples. Yes, wayithetha nehlweni. Cha ubetha aba. Uba lento bayibona ngathi is so important. Ayenze week. You don't get my point. So I know in our minds we are still trying to figure out why Jesus came with a statement. We are going to fix that, don't worry. Amen. So in Matthew 23, Jesus speaks to the crowds and his disciples, addressing them about hypocrisy and shortcomings of the religious leaders of his time. Let's look at this word hypocrisy. Hypocrisy involves putting on a mask and pretending to be something one is not. That's why he was criticizing that. One time seen any conference kwenye inkonzo kudala yathela ngemask yalimasvala amehlo nginciba imask ugqiba kwayo kanti inxibe manje abetha wonke unxiba imask konke unxiba imask konke unxiba imask kanti iyo linxiba imask yavela imask ngokulovulo bonke ezanto ayishuba waziphikisa tungu is living another life. Amen. Praise God. So is to kuhananisa is to put a mask. To put a mask. To put a mask. Usibona umfundisi Nqumbi. We see Pastor Nqumbi. Kanye ingumfundisi Nqumbi. But it's not him. Iphara. Ngilinde ligcwale ibandla. Ngilinde ligcwale ngizothi ngenyimini. Khala amehlo ngithandaze. Ngikane wallet nefoni ukuthi asimazi watshona apha wayengahlala emdanza kwakuload ufike kukomandi gambo my friend ishop yami lena ifela akayatshona aphi imask le awusethejo. So he was dealing with the hypocrisy. A hypocrite
umwananisa is someone pretending to be something that he is not umuntu ozenza into angeyiyo or she is not. okanye In order to receive recognition or gain. ukuze akwazi ukufumana ukujonga La nto ke abantu bafuna uqaphelwa, uyabona. That's why if you are on person, uyabona abantu abaninzi ibalimazile into ophuma ehlalweni. Vani sitsho mntakaThixo mina ndikhokele kule nkonzo njalo ntithayo. Abantu abathanda ihlale bathe bopho ehlalweni abayinyamezela into okuphuma ehlalweni. Nanso le nto idilwa nayo apha. Not ba ndingabawonishanga isingozi isihlalo xa usithanda. Amen. If you want recognition in the church, uba ufuna ukujongwa you are after recognition. ufuna ukubonwa The day we don't recognize you, suke you'll be very hurt. uzoba buhlungu Hypocrisy. kwanani Hypocrite. umana Someone is a hypocrite. umuntu ongumana Is someone who if mna uba ndivelanga khona kwenza into kungacaci uba ndikhona ndiyalimala. That person will die. lo muntu uzofa So yes, ke lonto le yile uJesu addressa. It is very dangerous. nobungozi kakhulu. Amen. Hypocrisy is a result of pride. ukwananisa oku kwenza umuntu aphakame Zimpumela zempakamo. simpumela Amen. zipakama. Shortcomings refer to the failures or sins. ukungenzi kakuhle kuthetha Amen. ukusilela Failures ukungenzi kakuhle nozono. nezo Amen. So Jesus also speak to the crowds uthi uYesu wathetha and his disciples. nabafundi bakhe But the main focus of the chapter kodwa into bayijonge kuyo is to rebuke of the scribes and Pharisees, kwakuthi akhalimele amafarisi highlighting their hypocrisy ecaphula And failure. kwabo nokungenzi kakuhle to kwabo practice what they preach. uba benze lento bayishumayelayo He was focusing on them. wayijonge kubo. There's nothing to do. He was not saying that you mangabikho mfundisi bakho, but wayedila nesasimo during that time. Amen. That's why you need to yabo xa siqale ichithi uxela na uthi abafarisi. Yabo uthi uthetha nabo abafarisi abo bafuna baya kwindawo bafuna ubuliswa nengubo zabo bayazandisa. Yabona lento kuthiwa ngoku xa ufike ungubishop uzoba iarchbishop ufuna bekho istar apha bekho istar mayifakwe xa inezita ezi3 kuqoma ndithi ndongena apha zilo zanima zinezanto ngathi zifakwe hengarini ezazi xa ingathi nezita kuqoma umuntu omkhulu uthi yava kwenye inkonzo uthi ubishop yalapha yaseqonqa ifikile yabo ithi fika naye ba uyibona ba nalamaphondo yabaphondo. And people, they are recognizing them abantu babagqala according to their garments. ngenxa yengubo zabo Xa inxiba ithayi sonke apha sinxiba fanele notata ngathi inxiba ithayi nangu nofaku napho inxiba ithayi apha ngoba ayikwazeki ubona kakuhle because everyone looked nice. wonke umuntu unxibe kakuhle Deske kungaziyo noba ngowuphi ngokumfundisa apha because you are equal. ngoba So siyalingana. those zambatho sidla ngazo they are doing it for recognition. ingubo benza zona ukuthi babone. Amen. The main purpose behind, yabo. So he was dealing with that pride wayejongene negoyena nokuphakama to Pharisees. kubafarisi. Amen. Jesus appointed them. He appointed them. wabenyula uYesu The same people ewethe kubo sanibalinganisa. On Mark chapter 3 verse number 14 to 15, read it. He appointed them. To show that kula verse ebe rebuke lanto yayisenzeka. Come on, read it for me mntana. 15. 3 verse 14 and 15. ke kaloku uYohane wayemalela esithi Ngumarko lo, that he appointed 12 that they might be with him and that he might send them out to preach. wadala balishumi nababini ukuze babe naye nokuze abathume bayokuvakalisa ubukumkani bukaThixo. Amen. To preach. wabashumayela He sent them, appointed them now. wabenyula. Siyayibona ke bazalwane. And then let's go to Ephesians chapter 4 verse 11. 4 verse 11. Ephesians 4 verse 11. 11 waza kwayena wabapha abanye ukuba babe ngabapostile, abanye babe ngabaprofeti, Utrust lokuthoka ngayo. Waze wabapha abanye babe ngabantu
ngabapostile ngabaprofeti abanye babe ngabashumayeli bendaba ezilungileyo abanye babe ngabalusi nabafundisi. So ukuthi waze wabukuthela ngoJesu abuzifunde kule chapter wabapha uJesu ngoku uJesu ubapha njani wena kodwa awuthe mangabikho umuntu. He's talking about pride. Why he was saying that during that time? Because I have not appointed you to be pastors. So don't allow someone to say you are a pastor but whereas mnanga appoint. Wait for the appointment. Because we are still dealing with this thing that of we have appointed leader. Those who are called by God. We have self-appointed leaders. Self self Amen. So bakhona abanyuliweyo, bakhona azinyule. Dikhankalaza bebirth and rebel lokuqala nomgogwana phayizansi. I am a self-appointed leader. And then there's a leader that is appointed by God. So uyayibona ke statement. Kumele uJesu athi maku uthetha nabo kwela xesha akathi kurongo ukuba ngumfundisi. Uthi nina makungabikho othi rabbi kuni ngoba mna ndikade appoint. On Ephesians he appointed them now. That was before the appointment. Someone will error will take that speech athi akhondo umangabiza umfundisi. They are not yet appointed. If I let over usibiya ngumama umfundisi. I never appointed her. So it is wrong to stand here and call her Mfundis. Because he is not the pastor. She is not the pastor. We will wait for the pastor of the church to announce to us that he is the pastor. It's the same thing like in the Bible. They bought the site. They bought everything. They bought the system of the church. They are bafumi, and then they have money. Like we conference, we have visit in a shop. We have visit a shop. We support everything. Let you careful. Kala ngomnyaka. Apha enkonzweni. Umuntu xa inezinto ufumaniseka apha enkonzweni bamenze leader. Yonke into zibuzwe kuye. Ndayibona lento abazaba namqolo bazali. Umuntu ongalifumeli bambuza yonke into kuye. That no address lo wakhubeka lo mzalo wahamba ngoba naye ebeseziva bandinkokheli. Ufanele ngokuxa iaddress ayi emile ndifanele hey lento iaddress ayi suppose addresswa ndini. Cha lanto uyenzwa ngabazalwane. Engeke leader basabamana ubuza kuthi nangosehle esihlalo bamana uyovaya pha kuyendlini. Yebo kulake lo muntu manene sike ebuzwa ebuzwa ufanele ukuthi kwa end up he is not the brother. Bathi abantu baqa bebulisa abasabulisa umfundisi baqala nga liyashifta ke ibandla athi sibulisa umfundisi nenkosikazi ngoba why banemali bahamba imoto ezinkulu umfundisi akanamoto ebheteri uhamba ngephela. Amen. So they end up praising this brother. They called him mfundisi, but he was not a mfundisi. That is a wrong statement even to the church. You must wait for the senior pastor to appoint someone before you call that person. Amen. That is very important. So Jesus was dealing with pride of the Pharisees. How can Jesus, you said to us now, that you have gave some to be pastors and teachers? Yet you said there must be no one who called you teachers. You said must call no one teachers because they were not yet appointed. They were disciples. They were not ready for that because people see you preaching. Or they'll see you coming to church. They can call you Mfundis. Everywhere I was called Mfundis before I became a pastor. That's how people are. Then your duty is to allow you to answer kumzalwane. Allow. Why? He can trust you with a position that you are humble. You are so humble. Amen. Do you see? The chapter is clear now. It is clear. Amen. So we may go one step further and consider the Bible itself in its relation to all knowledge.
uyithathele ingqalelo iBhayibhile yona ngokwayo nolwazi lonke, whether spiritual or secular, noba kukwamoya okanye kwehlabathi. okanye kwehlabathi. May God richly bless you. Thixo anisekelele. We'll meet tomorrow. Sodibana Close your eyes, I'm praying. Thank you, Lord. We bless your name. Siyabonga ubusuku ngalo izwi lakho, siyabulela ngosithanda, siyaphuma